motho wa mme ngwanaka o lokela ho mo hlompha le ya jola sekolong da le na le ditsheri se le tseba le usuna le jalo romane ke a bona le ka mo le ka molomo ka teng ke bona ke a bona le mila haule o raule ke molomo ona fela hai le shaba dintho mona di-televisioneng le ha motho wa morao ya o suna o sontshitse leleme la tadi o le beile ka e le nkgona a re o ya o meta ngwana gae o hodisitse o bona nkgona ba le isa hlooho gobane o shebile dintho tsena mona le dikopa mona mo televisioneng ene ngwanana o ya hlontšhwa ngwanaka ngwanana ga a sa batle o mothitsa o seke wa mothitsa ka matso a feila ngwanana ga a re go wena ae ga ke batle ga o ntshwara o seke wa mo tshwara a batle ae ya gae ke ae jwale lona bana ba bashimane le nana ngwananyana ga a re ae ke wona ga o rata ga o rate ngwanana kapa mme o na le monna a ikgethelang yena a mo ratang le reng amen le reng amen ngwanana o na le tsela yeo a ratang ka yona a ratang motho wa itseng a tsore ga o bona ngwanana mona ngwanana o rata moshimane o feng kapa o feng no a ga o batle a o type ya hae a o batle gore ke bua ntho e le buang and ha ngwanana sa o batle o ska shapa ngwanana ke ntho e mpe e nyonyehang mosadi a shapui ha ona ntho e ntenang jwalo ka ntate a shapang mosadi wa ratwa mosadi o a ratwa motho wa mme o lokela gore o mo rate motho wa mme o lokela gore o mo behe pelong ya gago motho wa mme o lokela gore o mo hlomphe o mo fe respect ka jeno bana ba rona ba hlomphile di-mistress o fumana ngwana moshimane a bona mistress a mistress a apere gore na e se e le takatso e feng eno e tswa kae takatso e sotheileng e tswang ke ngwana a bona e wa bona le misa yes hai umshanga phakathi ubina Brenda fast ntate magwe ke bua nnete le na le mathata dikolong mona bana ba rona ba bashimane rona kana ka rona dikolong ne re sa tsebe le o fereya e re ko jwetse ha ke etsa teacher ke qetile teacher go namelo training college ke sena kgarebe yes hoba ne ke tseba mme wa ka nna sena tšhelete ke tswa ritse ke na le letswalo la gore ha nka nna ka etsa mathaithai ka qetela ke na le ngwana sekolong mme o tlo hlola o nkisa sekolong hape ka jeno le bana le etsa bana ka eng ke tsehang ntate maina ko nkatamele ha ke hola ke ne ke bolellwa gore o keke wa ba le ngwana o so be le phasa o so sebetse
o so nyale le o nyala ka jeno ho itsokotswa fela ke bana ba rona ene ngwanaka ke bua ntho ena go lona ke bua hampe kopa e bua ka tlhompho ha ona ntho e bohloko lapeng ho hola o sa tsebeng tatao askis ngwanaka ha re mohlo mona le ngwane ke mo tlisang bohloko ha ona ntho e bohloko bophelong gore o hole o sa tsebeng tatao o hole o sa tsebe gore ba heno ha ba ipolela ba re a re ke dinyana la taule diphaka-phaka mmamariele wa dija batho wena o lo ipolela ka ntho e nngwe kwana gobane o sa tsebeng tatao go bohloko bana baka ene ha ona ntho e bohloko go motho le banana ba gona jwale o fumane ngwanana nyetswe ka bana ba bararo ba bontate ba fapaneng go bohloko bana baka mme ntho enwa lona bana ba basha nagana o le 17 years o entse ngwana ka eng ha ona pasa ha ona nexi ha o sebetse lapeng ke mathata mara beteng a se mathata moruti maina ya tamen ke batla o bua le lona ka jeno ngwana ka o seke wa leka wa ba le ngwana o sa sebetse ngwana wa tula ngwana o batla maleri ngwana o batla dijo hlompha motho e mong le mong wa mme mo tshabe mo fe tlhompho ikokobetse ha o le ngwana moshimane nagana ntate Nelson Mandela bana baka ha ntate Nelson Mandela a na sena boikokobetso e ka be re se mo re leng teng ka jeno President Nelson Mandela ha a tswa tronkong o na ikokobeditse o na sa jarantwa ho ja ntate Mandela na jerentwa e reng ke le bolelle bana ba rona ba tsebe ntwena ho ja ntate Nelson Mandela a ile a tswa tronkong ka ntwa le boiphetetso e ka be South Africa ntse e lwana le today ha ke le tshetse ke le jwetsa nnete ho ja Mandela askari whoa I humble myself before you a re ka ikokobetsa a re ho tloha ka jeno I'm going to be your servant ke lo le sebeletsa ha o suka matuta a re ho tloha ka jeno ke lo le sebeletsa ke boikokobetso ntwena ke boikokobetso o na ikokobeditse bona lefatshe le motlotla jwang ka jeno lena ha o tsamaya bo India mane o thola di-statue tsa ntate Mandela ha o tsamaya mona United Kingdom ha o tsamaya America ka baka la boikokobetso lefatshe ha le fe motho ya senang boikokobetso tlhompho ha ona motho a e fumana teng respect o sena boikokobetso o tla thola ka tronkong tlhompho morao tjena re tinwa le ke baruti ba ferehang bana ba banyane ba ye ha ba tene ka dikholoro kore morao tjena re eme hlooho re tinwa le ke baruti ba stoutu ba etsang gore bana bana ba rona ba bone ntho tse seleng tseo seng tsona tshwantse re bue nnete bana bana ha ba utlwa ba bala dikoranteng ka baruti ba ntse ba re bona ba tsamaya le banana ba matsweletswe bana banana gore ke ntho e ntle ke ntho e monate ke baruti ba bula bibele ante ba stoutu ngwana ka e ha o le jwalo